Нет, Алихан, нет. Иштта аьлча дика ма ду, царь его королевам ала. Королева хуьлийла цунна къематдийнахь бохург ду и. Царь его королевам. Пухом его пухом бохург, пух хилла иштта дика лелийла и кешнашкахь бохург ду. Суна ца хаьа, суна и ахь олург Ӏамо ца хаьа суна, ну, ас иштта бирг и кадам. Иштта бичарна мегар ду хьуна, Элхан, хьайн ма-луъу бе, суна ца хаьа. Ну, ас карам, например, иштта бирг суна иза. Мегар ду, мегар ду, Алихан, мегар ду хьуна, мегар ду хьуна. ХӀунда ца мегаш дара? Ни туха, ни пыха бохург дика дош ду. Ни туха, ни пыха аьлла, хьан вола, и всё. Алихан, хӀумма хала дац хьуна и ба. Делахь дац суна дуьхьал чӀогӀа хала хетара. Суна цхьана сахьтехь оцу мечашка, Нохчийчуьнгахь йолчу оцу мечашкано Ӏамийра суна. А, муха бай, Алихан? ХӀумма а дац хьуна цу юкъахь. Абсолютно. Царь его королевам, тухом его пухом аьлла. ДӀабичарна баьлла, со хьан бакъдерг дийцича, уьш бийлара. Спасибо, Малика, спасибо. Я знаю, что ты хочешь сказать, бехара уьш. Но ас гӀунаг хӀумма ма ца аьлли, царь его королевам, тухом его пухом алар бай.